Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu aléikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja mongolbar, Septemboror 7 tarík, 2021. Dec bidecor tattaza kissú hóbor loiyóre onorar sámne aiccí, añí onorar bái Mufti Iliyas Hanif Nadwi. Aijjar hóboror surki óilde, Amerika, OIC só intarnecenal komiuniti ókkole Saudi Arobor uore Houthi ókkolor hámlar hora muzammot goijjé. Krimiyar 50 zon manúicoré gereftar gorónor befare Yukreini naibe wozire hárija Amina Jabbare hoiyé dé, yián Raciyar torfóttu Yukreinor manúic ókkolor hélaf intekami karwai. Saudi Arobor uore aró hámla barit fare hoiyé Houthir torjuman Mumdid Abdussalam. Masjide Aksar hefazotolla Urdun só oinno oinno Arob dec ókkolor sáñte taallukat gorá zar buli hoiyé Filistini hókumot. Afganistanor taza surotehalor uore Saudi Arob Emarat ar Kataror sáñte taallukat goijjé Pakistanor wozire azom Imran Khan. Aijjar hóboror tafsil. Yar age sóñça ekkán dorhás goijjóm dé ki, Dec Bidec TV ar Touhid cenelore fottek zone sabskraib goríban, zeddúr faron eddúr saiyóre modot goríban. Kiyólla Dec Bidec TV ar Touhid dec bidecor mutobor websait ókkolottu ba zorai ókkolottu hóbor ókkol loiyóre onora foijjonto foóñsonor sáñte sáñte dini muktalif program ókkol, mosail boyan gorónor program ókkol sola za. Aiyé nazirin, aijjar foila cúrur hóbor óilde Saudi Arobor befare. Amerika ar OIC só fura duniyair hoyekkán dece ek sáñte ninda mozammot zanaiyé Saudi Arobor uore din bodin ze Yomonor Ciya Houthi ókkolor torfóttu mizail ókkol ba endilla oinno oinno hámla ókkol gorá zar, ziín sorasori am ceheri ókkolore target goríyore gorá zar, zodiyó Houthi ókkolor dabi óilde Arob Ettehadi fouj ókkolor elaka ziín asé inor moidde. E hámlar mozammot zanaiyóre Amerikar safarothána só Amerika, Urdun, Bahrain, Muttahida Arob Emirat, Misir, Katar só muktalif dec ókkolor hárija doftorottu e hotár mozammot zanaiyé dé ki, endilla sorasori pablik ókkolor uore hámla gorón yián intarnecenal kanunor hélaf worzi ar insaniyotor hélaf. E hotá kabile zikir, to dui ek din age Saudi Arobore nicana banaiyóre Houthi ókkole Yomonottu ze mizail ókkol ba dron hámla ókkol goijjé, inore zodiyó Arob Ettehador fouji ókkole háwar moidde nakam banai diyé hoileyó, kintu in sorasori pablik ókkolore ba endilla am bosti ókkolore, gram ókkolore target banaiyóre gorér. Zeçe bútottu mochriki elaka Saudi Arobor, Saudi Arobor mochriki elaka edde Najranore target banaiyóre gorér buli hoiyé. Ei befare Saudi Arobor asé dé muktalif decor safarothánattú boyan aiyónor sáñte sáñte Islami Taawun Tanzim, OIC zibá asé, íbar Jeneral Sekretari Doktor Yusuf Al Usaimine e hotá hoiyé dé, OIC Houthi ókkolore modot goré dé ze honó dec óile ba forik óile, jomaat óile, ítararé gom gorí mozammot goré hoiyé. Houthi ókkolor endilla am ceheri ókkolore target banai hámla gorón, yián dehcotgardir cámil hoiyé. Sáñte sáñte fottek dec ókkole e hotár elan goijjé dé ki, Houthi ókkolor hélaf ze honó ekkán Saudi Arobe karwai goríle yiánor sáñte ítarar saport táibo. Yukrein edde Raciyar dormiyanor moidde Krimiya hoó dé ze elaka asé, yiánottú Raciyar húfiya ejensi FSB ye 50 zonottú aró bec manúic gereftar goijjé. Éçe bútor zará Krimiyattu ze 50 zonottú aró bec manúic gereftar goijjé, éçe Tatar Esembelir naibe spikar Nariman Jalal só aró sair zon Tatari ókkol asé. Yukreinor naibe wozire hárija Amina Jabbare ek tuitor moidde e hotá hoiyé dé ki, Raciyar torfóttu eibabe Kerimiyar manúic ólor ijtimai gereftari yián intekami karwai sára ar kissú no. Yáni Raciyarttú ítara alok óito sádde yiánor bodola lon sára oinno kissú no buli hoiyé. Saudi Arobor hélaf abaró hámla barit fare hoiyé Houthi torjuman Mumdid Abdussalame. Mumdid Abdussalame ek tuitor moidde hotá leikké de ki Saudi Arobor hélaf drone hámla, mizail hámla aró baribó, zeton foijjonto niki Saudi Arobe Arob Ittehad fouji ól loiyóre ze Yomonor muktalif elaka ólor uore muhasara pabondi lagai raikké, barri etebare, bahri etebare, fezai etebare, yáni muhasara pabondi ól lagai raikké, ín zetodin tuli no lo, etodin foijjonto Saudi Arobor hélaf karwai ól gorá zaibo, ziyán añárar ekkán program asé, Hefze Ma Takaddam hoiyóre, íbar andare endilla hámla ól gorá zaibo buli hoiyé. Mosjide Aksar hefazotolla Urdun só oinno oinno Arob dec ólor sáte rabeta gorá zar hoiyé Filistini otoriti. Filistini hókumotor hotá óilde Yohudi óle zobordosti Mosjide Aksat gólibolla, endilla oinno oinno mukaddas zaga ólor moidde gólibolla kucíc goré. Hás gorí, yáni aziya lóti ziyán 7 tarikóttu lóti 27 tarik foijjonto ítarar mozhabi tehwar ól asé, ínor dormiyanor moidde ítara Mosjide Aksat gólibolla hoiyóre mutalaba goré. Ei kottorponti Yohudi ólore Mosjide Aksat gólonottu, endilla oinno oinno mukaddas zaga ólor moidde gólonottu ruki raibolla hoiyóre modot sai ze dorhas gorá giyé Urdun edde oinno oinno Islami momalek ólore yiánor uore gom gorí kucíc goré. Urdun só oinno oinno dec óle yiánor uore honó ekkán zeno faisala lo. Afganistanor taza surote halor uore Saudi Arob, Arob Amirat, Kotor hókumot ól loiyóre mocora goijjé buli hoiyé Pakistanor Wazire Azom Imran Hán. Goto háliya Pakistanor Wazire Azom Imran Háne Saudi Arobor woli ahad Muhammad bin Salmanor sáte, endilla Abu Zabir woli ahad Sheikh Muhammad bin Zayedor sáte, Kotoror amir Sheikh Tamim bin Hamad Al Thanir sáte hotábattá óiye de eçe e hotár mocora goijjé ba tarár torfóttu alami biradori ólore, international community ólore e hotár dorhas goríbolla hoiyé. Alami community zeno Afganistanor awamor uore, malitor uore modot goré ar Afganistanor notun tamiror moidde ítara hissá lo. Imran Hán telefonik ze rabeta goijjé, íbar moidde e hotár uore zor diyé de ki Arob momalek ól só fura duniyair dec óle Afganistanor maaci etebare modot gorók, Afganistanor notun gorí tamir gorónor befare ítara zeno hissá lo. Aziyar taza hóbor eddur, abaró incállah zoldi taza hóbor loi onor samne aiccúm. Eton foijjonto ejazot sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.